satu dua cek cek. Cek satu, cek satu, cek satu, cek satu, cek cek, cek satu, cek satu, masuk, cek satu. Nah. Tes, tes. Dah. Udah jam berapa? Udah dibagiin itu ya, linknya?
Tengahnya di mana? Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na ing pukawat tama partangyangat tadi boringinon tapasonang marohata martangiang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 722 ayat 1-2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Di alo debata doaka na jukat roha, alai dilehot doa sini rohana tu akana serep maroha, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan jala para siroha na sumurung, dipangido roham naing mangolu jala martua hami sogot, nunga ragam dalanna dibayan ho manungguli rohanami, asa hutadda hami hatuaon sogot, dibaheni hupaseret hami manuaing rohanami mangido siakko, saelehon matondim na badiai tu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami, say hutangihon hami maswaram, na mangapoi hami ditiki para si rohaon nuaing, asa sapang hami tuhangoluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata di partangyangata sadarion, ima nagabe jamita godang di parmingguatta naro, ima na di enet sian Markus pitu, ayat 10 pitu, ro di ayat 20 tolu.
tajahama marsikat sorin. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi, disukun akasi sian nama ibana siala upama odeng. Kabe di dogma tunasida, asa dohot dohamu hape somati, dan dapat rohamuna, naso terbahan rohamun jolma bahin nasa narosian ruar tu bagasan ibana. Aiso manang bongot itu bagasan rohana, tubutuha doi laho, dungi bolong doi muse diinganan nasoding. Asa gabe ias do saluhut nasi panganoni. Alai odok naruar sia jolmai ido mangaramuni iban. Ai sian bagasan, sian rohani jolmai doro pikiran na jahat, permainanon, panakoon, pamunuon. Pangalakukon, pamation, hajahaton, pangsion, pargadubuson, pangorbangon, pangisahiyon, gijang dohon yang niroha. Naro sian bagasan do saluhut aka hajahaton odeng, jala aka ido na mangaramuni jolma. Ido sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 733 ayat 1 dohot 2. Martang yang mahita. Di bata jauh bamanami moliati Tuhan di borminon yang manangon hatami do hami marhite partang yang nami gaduk minggu pasu-pasu jala sodangi rohana pikiran nami Tuhan di bagas senggora Nabi Yesus Kristus martang kami tuh. Amin. Huren itu hata turpu jamita di ede bidu 2 ayat walu rodi ayat 10 tolu Kidung Agung pasal 2 ayat 8 sampai 13. Hujaon mah di bagasan bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Ni rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi. Ida mak nunga ro ibana marikat sian akadolok marhajingjang di atas ni akarobean. Tujudos do hasudungan ni rohakku tu sudah hije manang tu anak ni ursa. Ida mak jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo sian jadela marlinang-linang ibana madulo sian tarali. Dungi makuling ma hasudungan ni rohakku didok ma madok au. Hehe maho
ale hasoloan ni rohakku na mauliutus jala ruar maho ai idama nunga salpu partaunan ngaliniari nunga masohot dohot ariudan nunga pola mulup aka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola terbege suarani aduhur titi di tanotai parbue ni hau arape nunga mamuka matoras jala marbunga ya hau anggur jala maruap na angur hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Dengarkanlah kekasihku, lihatlah ia datang melompat-lompat di atas gunung-gunung, meloncat-loncat di atas bukit-bukit. Kekasihku serupa kijang atau anak rusa. Lihatlah ia berdiri di balik dinding kita sambil menengok-nengok melalui tingkap-tingkap dan melihat dari kisi-kisi. Kekasihku mulai berbicara kepadaku, bangunlah manisku, jelitaku, marilah. Karena lihatlah musim dingin telah lewat, hujan telah berhenti dan sudah lalu. Di ladang telah nampak bunga-bunga, tibalah musim memangkas. Bunyi tekukur terdengar di tanah kita. Pohon ara mulai berbuah dan bunga pohon anggur semerbak baunya. Bangunlah manisku, jelitaku, marilah. Songonima turpuk tak hatan di bata nama ngatohi hita di bornginon. Hurian itu hata turpukon taringo tu holong ni roha. Kasih adalah sesuatu yang besar, sesuatu yang kuat dalam hal apapun. Kasih mendorong seseorang untuk melakukan sesuatu. Kasih membuat seseorang mampu bertindak lebih dari kemampuannya. Lobi sian natolap guguna. Sada contoh, manang isarana natoras ala ni holong ni rohana tuyanakonna ono nyodo nasa ulaon bohama akayanakonnai boy marsikola sudi ulaon nyodo sipatado dang lau ingoton na mangan dang lau ingoton na manuhor baju na baru dang lau ingoton na lau mardela-delani na di pikiran na yana kokon bohama asa haseya sudi asa dinggan parsikola anak ale sebaliknya molo tabereng boido sadana toras ibana dang apalariko di bana taring utugeling non memang ala sodong holong ni roh di bagasa dirina manga manang somangan urusan ma desi na penting sonang rohakku manga marga tiba cuma manang nadaung yes manang nadaung anak koki na penting anggau yes alai holong ni rohaon mangojar sasada halak patupahon akana duminggan lubisyan natolap gogona jala mungkin pera kita pe olodo tabereng akka kisah-kisah inspiratif akka sasahalak naboi berjuang holan alani holong ni roha na paduahon ternyata kasih itu bisa membuat seseorang mampu bertahan dalam situasi apapun. Sebetulnya molo makatai holong ni roha di inganan manang situasi na dinggan masih tabodo. Artinya badinggan pasarian, badinggan akapar manganon dungoy basipata nunga adong si panganon rade ni jupang geleng niba ngayas masay tabodo molo makate holong ni roha di songonon alay bohado molo dungo hita manogo niari nai say marpikir do pe hita mangului do alangok kunwain do alangon nami keadaan sebenarnya akan menguji kasih itu benar atau tidak. Kalau kita berbicara tentang kasih dalam satu keadaan tertentu maka itu bukan kasih.
Tetapi kasih yang dimaksud harus terlihat dalam semua keadaan, baik itu suka maupun duka, dalam semua keadaan. Saya ada contoh musik. Bodoh rupani akan mardonga saripe natar pasu-pasu, masa do akan naso di halaman di roha, isarana parsahito majota dokkon. Hipas do denggad do pamatang ni bawa manang parupuanon. Aledung marumah tangga nasida 1-2 tahun marsahi emak. Boy do alani parsahi tenon surusar rumah tangga. Boy. Ay nauji uli doho, ay nauji denggad do pamatangmu, hipas doho, sehat doho, gogo doho, ale sonari, gabi urusokku ho, gabi amang lelek komangan, gabi husulangi ho, boy do sisa ngonon maber rumah tangga surusar. Kalau tidak ada kasih yang mengikat, yang menopang, maka keadaan buruk itu bisa semakin buruk. Tetapi kalau rumah tangga itu diikat dengan kasih yang benar, justru seseorang akan berkata, "Baima, ay marputar nungoluon." Si pata audo mangalek komangan, si pata hodo mangalek naumangan, si pata audo pa yesoko ho pesonau ido marputar dosa luhuna alani iko bodohnyan holong nirohaon gabe pondai sini akka parnguluata alani amanginang molo tadokod do holong niroha boy maben sesada halak mangulahon lobi sen natol abgogona. Tetapi bisa juga kita katakan kasih bisa membuat seseorang menjadi bodoh. Kasih itu bisa membuat seseorang itu seperti tidak punya harga diri. Karena kasih yang berlebihan, kasih yang terlalu menggebu-gebu bisa merusak harga dirinya, seakan-akan dia bukan seperti yang sebelumnya. Alani holong, olo sifata alani holong ni rohana tudunganna manang natu pasanganna ijual artana hape dang sauk dope. Olo alani holong ni rohana di gadis akan adong di bana hape so sauk dope. Ini kasih, tapi kasih yang melampaui ataupun kasih yang tidak benar justru ini sangat berbahaya. Alani olong ni rohana tugelengna hapedang dang so pamotoan holong ni rohai boy mabegelengi gabi gutul gabi dang mengatusi gabi dang pistar gabi dang marsiajar holan alani holong ni rohana abai mak ay holani de pangido baim mak holanido dang mungkin dang leanon baim mak do apalana na margabus baim mak do apalana na mangalo sude holan alani hata holongon alani hape mak katai holong pehita sude parnguluata tong do ikom manat holong dia holong nasongod dia bohado parpiakna bohado pangalahona di parnguluata ni hape aminang taboto do holongi dengan alai takas matu sulikiti holong dia do nani ajarhon ni trupokot tu hita holong dia do napi nasah ni tuhani tu hita. Ala memang kasih pun bisa dimanipulasi. Kasih itu bisa dimanipulasi. Aku bisa menunjukkan seakan-akan aku mengasihi seseorang, seakan aku bisa menunjukkan kasih terbaik. Bahkan orang lain bisa tertipu dengan mengatakan engkau adalah orang yang mengasihi. Ai bodoh patudo na burjuto sasahalak. Boy, jala dohononna burjuhian. Adong pakai hata hian. Tetapi Tuhan tidak bisa kita bohongi. Ido trupukta di bornginon di boto de batado aha na adong di rohatna di boto. Di boto di batado ahan na adong di bagasa pikirata. Alani hape molo makatai holong pehita, hola di pamangan, hola makati tudongan, iboto Tuhan indo dui tohodo pakkatayotai, tohodo rohatta namar holong ni roha, tohodo pikirata dingga tuhalak manang nadaw. Alani hape turpukta di bonginon, imasian kidung agung manang ede. Osada turpuk na masay mo luluan hata debata
kata Tuhan mungkin akan sulit kita temukan dalam kitab Kidung Agung. Karena ini menggambarkan seperti kasih antara laki-laki dan perempuan. Kasih yang sempurna, kasih yang indah, kasih seperti berpasangan atau rumah tangga. Ale buasa masuk tu bibelion, molo memang hola makatai holong dok. Buasa pola dong di bibil tai, ahana si berengota. Karena memang Kidung Agung ini menggambarkan kasih Tuhan pada bangsa Israel, kepada manusia. Holong ni debata tu jolma digobarhon sian bawa doh parupuan. Holong ni Yesus Kristus tu sada huria tu akan naprosea imana ginobarhon ni turupukon tu hita. Molirokon naking anak laki-laki ataupun pria itu digambarkan seperti kijang atau rusa yang melompat-lompat. Sedangkan perempuan itu menanti kedatangannya sambil dia melirik-lirik. Molo tabereng ra, oma gobarani akana nadi mabuk cinta, manang di bagasan madabu holong, molo ro si bawai, si patang tabereng sen nadau, las roha. Molo hita bau, ro tu jabuni dong ata perempuan, ola tabereng dupi jabunai, nunga tubulas ni roha dan tabereng dupi ibana. Ada semangat, ada sukacita, alani didokon songon ursa nama hajingjang melompat-lompat. Ada sukacita yang besar ketika mereka ingin berjumpa, ingin bertemu. Alani HP, on sada hal menarik doon. Sukacita dalam perjumpaan itu mempengaruhi kualitas perjumpaan itu. Molo lah kita tu sada jabu, molo las rohani para jabui, las rohani naro tu jabui, pasti ringgad do pak katayon, pasti. Olah saat kita tu jabui oleh si patai tawarhon, ahdi ho, minum aha, si panganon aha utuhor, sada bentuk las ni roha. Pak katayo pera, olo sampai 2 jam dang terasa, semar lanjut pak katayo semar nonangi hita, ala memang las rohana paju pangon. Las rohana mak katayon. Oleh sebab sampai 3 jam sampai saborngin mak katanya terus lupa tiki. O mana ginoranna adong holong nama ngojar parjupangani ale bohado molo sebalikna pajupang kita tu sada halak. Dan adong holong ni roha. Manang holong hola sabariba. Las rohata masuk tu jabune sasahalak. Tapi perjabui nang lomo rohana. Oleh sifat yang dohonon na do, bah rohamu ate. Tapi nek pahami. Bah naro dohamu imada, apalah sibuk kia kami, iso maju kamu iluar mau. Mungkin banyak alasan untuk mengatakan perjumpaan itu supaya cepat selesai. Ngabiat teh, songoni maju perjumpaan ngata, neng lau kami. Manang hola ro isarana todong nasaku tak tulang na manang naburu na hola salah sak dope, bemada naburu ngasatamu. Adiga kamu mulak, buru songonon. Oh sadatada memang, danga dong rohana pajupang. Saunari sama hita tu taringo tu haprosyaon. Molo lewat kita si jala bicarongon namanginang. Tabereng bagas joroon. Bagas joro naso apala uli molo dibadiko naka bagas joro nasing. Na apala met di kota Bogoron. Bohado pakilalah temolo lewat kita si jolon. Heratu si do gebarang. Tabereng bagas jori las dorohata adong do sihol ni roha neng pajupang neng hudul di bagas neng martangi yang di bagas joroon adong roha neng pajupang adong roha neng makatai. Ini ada contoh dapat 2 hon molo adong parmingguan manang partangiangan adong do sihol ni roha neng pajupang neng doho tu bagas neng manangihon hatan di bata neng mamuji Tuhan marhite partangyangan ni so tungdo dang adong nama sama nanga di rohata baleo lewat songoni partangyangan songoni manang ahape nama sa dihuriai pakku base songo dia pe aka pesta ahape nama sa baleo sabing boy do songoni bohado tutusi hol ni rohata neng pajupang hita doho Tuhani. Adakah semangat seperti lelaki ini yang digambarkan seperti rusa yang melompat-lompat
karena saking semangatnya tadok komajolo dan mungkin jolma pajupang do di batak tatak muka daung. Tetapi adakah kerinduan kita terhadap kebaikan masih hol rohata tuaka ulaun nadinggan, masih hol rohata tuaka parjupangan nadinggan, aka ulaun nadinggan. Songon si hol ni roha mungkin molo bahasa nasing aka ketergantungan, molo kojol maka ketergantungan tu makanan tertentu. Oleh si patadang sonang rohana molo so ipangan nih. Molo so ipangan apalah salisa minggu dang sonang. Isarane mikua manang bak misyatar dang sonang rohana molo so ipangan ni salisa minggu. Adong do songonon si hol ni rohata parjupangata dohot parminggoni, dohot parsaurani, dohot hatani debata. Ido ni sulukiti ni debata tu hita molo tanokon si hol do rohakku Tuhan. Apalagi di zaman nuengon molo pajupang kita do sasahalak. Marminggu do hamu? Marminggu do kan online do. Aidang adong nama boto hita marminggu menang nadaw. Darong nama boto tohodo hita marminggu menang hola tapiak do hemportai ijabu. Dang adong nama boto hola tapiak do laptop tai ijabu mode pita manang hudul-hudul hita sabil mangan manang sabil mana tonna asing. Adong nama boto yang manginang? Dang adong. Ale turupukon yang ngadokon Tuhani diboto doi. Diboto do nasi hol rohata yang pajupang do Tuhani, diboto do nalas rohata na burju na jujur do hita di depan ni debata. Ada sukacita dalam perjumpaan itu, ada kerinduan berjumpa bersekutu dengan Tuhan. Hatani turupukon nak madokon idok songonon. Bangunlah, hehe maho, dungo maho, ima idokon bawai, dung pajupang ibana do paroponi, tang saya hulak kudul, ale hehe maho, beta ma, idokon ison nunga salpu partonan ni aringali, nunga masohot dohot ari udan, nunga pola mulop aka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, bangkitlah. Hari-hari yang indah sudah menanti, sudah ada di depan. Itu kata mempelai laki-laki kepada perempuan, hehe mau, dungu mau. Bangkit, harapan baru, perubahan, ini sejalan. Sude do halak, adong pakirimo di ibana. Sude do halak, makirim nadenggan tujuan nyarion. Sude do halak martangiang asalam tarpasu-pasu, ngoluna. Alina perjolo tung naso mungkin doi molo say lalap dohita jak hangulon nasalpo tung naso mungkin do ni bawai tung naso mungkin do boy berengomu akka bunga-bunga di ladangan tung naso boy do berengomu akka namasa di luaran akka bunga na hususan molo so hehe hosian inganami hehe maho dungo maho bangunlah mari kita melihat. Yesus berkata, marilah kepadaku. Semua yang letih, lesu. Rohamu tutuhani, rohamu tuau nina Yesus. Di Yohanes 10:4 nina do, aku adalah jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Berarti ikon narodo hita tu Yesusi uban nabu hita saha tu Tuhani itu harus alani HP dinggado adong pakirimon dinggado adong kasih tasita di bagasan ngoluta di rumah tangga disudia ke parpunguan alai hehe mahita sen hudulata hehe mahita sen parngulun nasalpu karena perubahan tidak akan pernah terjadi tanpa tindakan, tidak akan pernah. Tidak akan mungkin Tuhan sendiri yang mengubah kehidupan kita dan kita tinggal menunggu. Tuhan ayo dong berikan rezeki, Tuhan ayo dong berikan kehidupan yang baik, Tuhan ayo dong berikan pasangan yang sempurna. Itu naso mungkin doi. Kalau namudum sadabawa ijabu alero parupo manopo ibana tung naso mungkin do kalau namudum parupo ijabu ro donganna tung naso mungkin do hudul dijabu
alai ro karejo tung naso mungkin doi alani hehe mahita dungo mahita bangkitlah datang kepada Tuhan. Sekarang bagaimana kasih yang ada dalam diri kita? Kanodo bohado tutu holong ni rohai di bagasar rohatta tohodo hita maka holong di bata tohodo rumah tangga tai di bagasan holong. Jujur tadoko na manginang sehera nama Saulido pardonganan ni halakon na digobarhon ni Salomoon seakan-akan tidak ada masalah dalam kehidupannya, seakan-akan hidupnya begitu indah, sukacita perjumpaan itu seakan-akan sempurna. Alai rumah tangga ni si mana sodong persoalan, rumah tangga ni si mana sodong paru kilon di halak Kristen dina manguluon sude do adong alai marbisuk dosa sahalak asa boy persoalaku di nganak karejokku dan hubuat rumah tangga iko marbisu dosa sahalak persoalanna di parsikolaanna persoalanna di parkarejoanna dan ibuan tu rumah tangga jadi yang boton ni dongas saripenai narong persoalanna iko marbisu doau persoalan di bagasar rumah tanggaku unang sahat tu parkarejoan unang sahat tu akapakubasion artina HP halakon na dua na diturupukon ay adong do persoalan na sida adong ale mo lo nga makatay tang utuhatan di bata kusam majoho persoalan pajupang pehitaan non anggon na marminggu majolo anggon na karejo majolo. Semua manusia memiliki masalah tetapi tidak membuat dirinya diperbudak oleh masalah itu sendiri. Alani HP kasih itu bukan tentang perkataan dan hola pak kata yang nibau tu perempuan, tetapi kasih itu adalah perbuatan. Molo idok ketrupukon nakin masai holong rohani bawai rodo ibana idok kan rodo ibana manopok perempuan ni manata ibane senadau perempuan pengai bereng-bereng tilik-tilik bena sawan itu rapar ngulata molo holong rohata tu sada perempuan sada pasangan kita donaro dan mungkin kita dokon tu dongata holong rohaku tuho romo tu jabuku jolo dan mungkin kita dona ropa tu dua na holong rohata Tuhan berbicara kasih kepada manusia. Tuhan yang datang terlebih dahulu, firman itu menjadi daging dan ada di antara kita, itulah kasih yang benar. Alani HP holong dorhata namar Tuhani holong roma hita tapatu pama akanauli nadenggan na pinangidoni debata ido holong ni roha nasitong na parpu dia manginang oma na pinangidoni debata syak kita gudang do ditawarhon portibion aka holong ni roha mas say gudang holong namar lubi-lubi godang holong namar parbuat godang holong na satonga godang holong na basi adong. Tetapi jangan memiliki kasih yang seperti itu, tetapi milikilah kasih yang sudah ditunjukkan oleh Tuhan kepada kita. Holong ni rohana rodo ibana holong ni rohana diulahodona dumenggan holong ni rohana ditobus di palua do kita alani HP di boto Tuhanido namar holong ni roha manang nadang di boto Tuhanido anadong di rohaku alani molope tasadari adong hahurangan di jolong di bata rohita pasato diri rohita asanggiat ganuk tikki di pature Tuhani ngolutta amin martang yang mahita di bata Jehovah manami moliate Tuhan didongani di pasu-pasu hodo hami di partangangan nami di bornginon nunga di patuduho Tuhan holong ni roham Tuhami makilalo hami Tuhan gabe mangatusi hami dia dona duminggan di portibion ajar-ajari hami Tuhan marhite hatami asa totong holam marguru tu hatami hami di bata Jehovah amanami di botohor Tuhan ahanadong di rohanami alanu pasatami diri nami Tuhan totong maajar-ajari hami sulikiti hami Tuhan akan nahurang sek kami asang giat lamar parbue hatami di ngolu nami mulai hati madi ho Tuhan di partangyangan namion marite online totong pasu-pasu ruas niriam nama dohoti sa Tuhan
Do nakalo sok ni roha pe nasu madohoti. Totong masungguli Tuhan eulan sian hatami do boy marguru hami diak kahaulion. Dongani jala ramoti hami di sudi ulon nami di bagas senggor nam Yesus Kristus martangnya kami tuh. Amin. Mari de mahita sian buku Eden nomor 267 ayat sada dohot 2 diuduti tangiang pangodianon. Oh Tuhan suliki maaf sondangi aku nakas tubuhku soada dia Tuhan baringas Tuhan abandono Tangyang mahita. Upuji upasapai maho ale Tuhan debata marhite iti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Molate madiho ale Tuhan dia pala diboringinon. Dilon ho dihamitiki. Lau mabigi hatami marhite partengangan nami. Diganup minggu dia pala ditikon. Dia jadi hodo hami ale Tuhan makaholongi. Songo dia ho makaholongi hami. Rotu pertibiot. Molate madiho ale Tuhan. Saya pasu-pasu mahatami nong hubigi hami. Nang hutangiok kami. Asang giat matutubo ulok kami. Di paranguluan nami si ganupari hobat tolomone roham. Siyong soni ma ale Tuhan nang naposom nang pasato natami ale Tuhan. Pargugoy parbisuki asang giat tuari akna mangyut ale Tuhan lamrarat baritam nanang sibigon nami siyan naposom. Pasu-pasu manang keluarga nasida ang giat toktong di bagasan haipaso dot las neroha. Jalang giat matoktong ale Tuhan marhite akan naposom paditanami boy hami suder was sakabibicharong lam tang hapersan nami dinahubigi hami hatami sian naposom. Ale Tuhan nami jala debatan nami di barengonan la Tuhan upasat tami daging nang ton dinami salutna ruas sakabibicharong di dia pe ganup bersada-sada takas to di boto hale Tuhan pargulmiton ni gulo nami ganup ruas na marlagam do hale Tuhan di akadi parnguluanon napos dorohan nami leona mong dinasida tong haipaso dot las neroha ay holo na buhay patupaw las neroha di hami di bahay ni hale Tuhan
upasatai masaluhna tuho. Molo tungadong ruas nami na di bagasan partsahiton. Asi maramale Tuhan lehon binian sida akka hahipason. Marite-hite proses pengobatan doa akka si panganon na sida. Mula tungadong pe ale Tuhan ruas nami na di bagasan pergumulan. Terluboy ma di akka hamaolon si saunarion di situasi pandemi COVID-19 ale Tuhan. Asiro hama jari hami lewat orang dipikira di hami. Asa barbisuk kai mangulaw nak kaulaw nami ale Tuhan. Dibahini ale Tuhan asi marham homa naro ale Tuhan mangaliot di hami akka parbisukon. Saya si marham ale Tuhan balotung adong dibagasan arwasmu akka hamaolon asi marham urupi hami marite-hite akka baritam naboy pamalup paruhanami terluboy ma di ruas sa kabebicarong di bagasan arsak ni roha upasat tama tuto asa homa mga puli na sida homa mga leon gugu di na sida ale Tuhan sukso ni manang ale Tuhan di pergumulan nang diak kaya anak pon nami na so dapat rokap do pele Tuhan saya homa mga leon iditikina leon ma di rokap na sida na support siya nang dohot kami siyong so ni manang yakkan akon nami na so dapotan karejo dope asiroham patudu matu na sida kadalan yungolu asam giat marhiti ale Tuhan lam tabba las neroha nang hapercaya na sida marado pokko siyong soni manang aka keluarga naso dapat yanakod do pele Tuhan asi maroham homa na mga leoni ditikina napos dorohan nami ale Tuhan sa itong do hon na maliad dihami sa luna aka silas neroha ale Tuhan nami jala di bata nami upasatay man ang saluna akan natuto nami ng lansia asi maramale Tuhan leo di nasida gugo leo di nasida kalas ni roha di akka parnguluno na le Tuhan marhiti-hiti akka pinoparna na di bagasan hay pasod dot las ni roha asi maramale Tuhan hetoktong ma nasida di bagasan pangaramotion mo asangget tutong nasida buy mamudehami akan oposo di akka tujulan nyari siyong soni manang ale Tuhan akkaya nakon namin na di bagasan partsikolan asiro ale Tuhan leon di mani sadi na di nasida habis taron asanggiat ale Tuhan marhite-hite ka partsikolan terlumomi di zaman situasi na yon ale Tuhan tetap nasida semangat leon ma semangat nebaru nasihat ho ale Tuhan dot madasa depan ni nasido pasatay matuho asa ho matoktong na maleon masa depan na duminggan nasiak koy asi maramale Tuhan nang huriam mo po sa tay matuho sudi program ni huriam anggat mabuhay mardalan yan ale Tuhan di bahini parbusi ko man ang haim sa luna sudi parhalado parthonan ng sa parthonan asa toktong sa mga tay mangulaw na program huria dalam madohot denggan asi maramale Tuhan pasatay nga salhuna siyan na magodang sat na metmet tutangamu ma hami salhuna homang na mga ramoti hami aria dot borngin asi marham ramoti ma ng pardagingon ng partod yun nami pinuji pinasa magormi ale Tuhan marititi anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredi mahita sian buku ede nomor 763 ayat 1 2 Uhud pasaton pelean.
nak koma peli atas di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bono gijang. Hodo haroron ni saluhut silolehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sinuluhami tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebuam na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa perhasia kami pilihanon. Patibun rojomu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Wahai morana may marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni siluluhami tuhami. Asalam gir-gir hai madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin atong rak madok mahita di tangyang alia manami. Alia manami di gunung kijang. Saya kenula dia mabuat. Saya rawa maharjon. Saya saat nolom roham di gunung tongosong na di gunung kijang. Len matu kami serang nomor 2 siapa. Saya sang senam song persenam. Itu saya dengan nomor 2 Tuhan. Una kami itu pangujunan. Palu mamisian pangago. Ayana pun raja. Untuk rode sangat posen lilin. Amin. Asini roni tuata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di bata ama. Dohot persoran itu di perbadia mamad dengan ni hamsaluhna. Amin. Horas madihita saluna amanami nanami sonima pertanyaan tadi bornginon taringot tu par mingguon di hari Minggu tadi marohata mangisi Google Form nang di share tu grup tak manang molo sobui pe tolap tak bui ma tapangidu pangurupion saka adongata horas madihita